It is just but right nga dagiti adi pa iti Diyos nga mangikas kasabay ti sa uti apo at masuportaran. Han nga matagtagi basit dagiti nga adi pa iti Diyos. May kan ti suporta. And I think dito nga topic at dito may sa nga nadagsan nga topic iti churches na taga pustan o kasaba. Iti may sa nga pastor may panggap dito eh. The assumption iti tao kat siguro agdaw-dawat na iti kwarta kasapulan na iti kwarta. Well, maawatak na iti nga kapanunutan kapusta I've been a pastor ti manunga taon 25 years. And dito iti may sa kadagsanan nga topic nga i-discuss. Kapusta mabaling ma-misunderstood ka iti kongregasyon nga kurkurangam iti membruda, ay iti suportada, kurkurangam iti titenda, or you are implying nga naimut da, or you are implying irresponsible that iti support and masakpan dagiti kongregasyon. Iso nga first pa lang iti Sunday about iti suporta kat ibabaga kanyada i-discuss tayo dito tap na kang agbaling nga ignorante, not because kasapulak ti kwartayo, not because bisbisinak iti kwartayo, but because it is just but right nga maamuan nyo iti responsibilidad yu may panggap iti adipan iti apo. Well, oray na Apostol Pablo adu dito iti may nga danger kanya na nga binantayan na nga iti war iti something kabutbutang iti panag-discuss da iti nga banag. The 1 Corinthians chapter 9 verse 9 ingana iti 18 nadagsan di jay nga discussion may panggap ti support. And iti dito nga panawan when it comes to money iti unag iti church halos dito iti main nga discussion. Mapansin nyo kadi ako amo no very observant kayo nam dito iti maysa nga kakayat nga topic tado nga pastor si nga panawan maabuso dito nga tupiko gapusta kinagpaiso na ding arod haan nga nailamang iti kinagpaiso that even religion maususab na ito nga pagkwarkwartaan iti ado nga papastor kung may ministro iti dayti panawan tayo and ado ti bumakbak nang iti religion gapus iti panangabuso dito nga tupiko iso nga masapol maamuan tayo. No kitang tayo ti Bible halos hanunin nga diniskas dagiti adipon iti Diyos may panggap dito probably tapno makita tayo nga iti pinakatrabaho iti propeta dagiti adipon iti Diyos ken dagiti ministro ken papastor kat it is not to earn money but rather no makita tayo kat the action kaya agtrabaho da nga may kasabat ti sa ti Diyos. Yes, adda iti verses sagmamanong nga verses nga mangi-discuss may panggap iti suporta iti pastor but not much just to protect nga hangada iti main nga business iti trabaho iti Diyos. Yet haan mat nga mabaling nga ikatan tayo dito kapusta no ikatan tayo dito ti mapasamak kat kastoy agsagaba iti workers yu kaasi dagiti anak na and that is a shameful testimony nga hanyo nga mo nga iwanan iti workers yu. Yet haan mat nga maabuso nga to the point nga paspasan na kayon dagiti ministro yu nga halos amin nga discussionan iti church kat it's already about money. Dahil iti may nga downfall iti church iti may nga pastor tanda. Adu tinanag tayo iti papastor nga dahil iti kayat da nga raramidan diag daw dawat. Kababayan nga testimonya di. Hangan ay lumang nga adumat dagiti papastor nga kuna tayo nga dahil iti expertise da ag dawat ti solicitation. Well, nulakin di gusto iti papananda. Okay, well and good, mayat. Ngam na agbalbalinan da ito nga panakaabuso da ito word nga solicitation. Kalukwan da ito. Ado iti reklamo nga ako na. Naglaing agdawat ti pastor mi ti solicitation nga kolekta. Takas ti kano. Ngam no agkasaba iti Domingo. Hampulos maawatan ti kasaba na. Kaslamat lang nga nalalaing nga ag-sales talk kaysa kasaba. And that is a poor kababain nga testimonya iti may isang worker. Well, tungtungan tayo. Right. Dapat lang nga suportaran dagiti mga kasaba. Kalkaro dagiti papastoryo. Well, I would admit, iti napalabas ada dagiti viewers nga kunada pastor mabaling nga ited ko ti offering kada kayo. And I just brutally confront them makunak haan nga mabalin. No kunam nga offering ti ited mo kanyak,
ti offering kat mapananada ta church. Itud mo rin nga offering mo iti church ngayon mo tapno mausar iti trabaho iti apo. Haan nga mabalin nga itud mo kanyak ti offering mo which should be given iti church ngayon mo. Ngamnot itud yung kada kami nga workers outside that it is your love gift, ayat lang, suporta, panag-apresyar, then I will take it. Nga agyaman na kada kayo, nga awan iti no string attached. Because iti napalabas, adang agpaisudag iti nang ititod kanyak. Iti trabaho iti Diyos. When I was there, iti mission work, and iti pastoral work. Nam adag ayam iti sukat na iti panang ititid da. Dari stop no tunggalandak. Kaya no adati kayat da nga palpalpalak, iti unag tisimbahan, mabalin ko nga konfrontaran. Tap nagbalinak nga ima da. Nga mang konfrontada iti handa kayat. So nagbalin nga, ikanak gayam, tapno ada iti turay da. And na sense ko di jay, no da makay subsubliat inted da. Makay subsubliat inted da, nga mahalmat nga mabalinan ta. Neh, unethical mat di jay, awan mat ti pang isublik. Num naalas di jay. Ada mat ti daduma nga mangited, kanyam tapno, haan mo nga i-discuss di tinapalpalabas. Mangited datap na hamo nga i-discuss dagiti sensitive nga issues. Kontrolan da ka iti discussion nga iti ibagbagam. And that is very wrong. Han nakakasay. No na-sense ko nga kasay, tinapalpalabas, then cut off the communication, tulangan. So, ang nakabutbutan. Nadagsun ito nga issue. Well, aday ba ka na kayo? Na Apostol Pablo, he was accused nga grupo pa kwarta di panawan na. Iya, dahil titimay sa nga inlablaban na Apostol Pablo nga pagkwartaan na dagitik believers di. And he defended nga. Nagpaisurit ako na dati ba kada kayo. Then pipiyapay nga matayak. 1 Corinthians chapter 9 verse 15. For it were better for me to die than any man should make my glory in void. No agpaisut akusasyon yung pagkwarkwartak na kayo. I am using you nga pagbisbisnesan na kayo. Then agrupa ng kwarta, pipiyapay nga matayak. Kuna ni Pedro, no pagkwarkwartaan na kayo timay sa mga kasabab, then he is a false teacher. Never did I do that. Never kababain do niya. Nang kababain mat iti maysa na church nga adaan kasla iti Corinth. Adaan da nababak nang iti membro. Nga manda pulos masuportaran na Apostol Pablo. Ni Apostol Pablo agti tent making taylang. Ada iti business na jirwar tapno masuportaran ng tibagina kaya mat ko mga masuportaran di church ti Corinto. A church that is able to support iti maysa nga worker da and yet imutan da. Kababain kada kayo diyan. What a testimony kan kas tayo ti pamilya na ditang worker no ada ti pamilya kan anak na pipiakan Pablo tawan ti anak na pipiakan ni Pablo taha awan iti pakanan na numno dagi papastoryo at ada pakanan na adaan kayo din hanang niyo masuportaran dita workers yo kakaasida nga mamirmiraot daw unay nga uray lang ay irigrigat da kababain mo tinga testimonya. Iso nga, kuna na Apostol Pablo, yung verse 9, laglagay po nyo na isurat itilintag ni Moses. Malagay po yung Deuteronomy 20, Deuteronomy, iti 1 Corinthians chapter 9, malagay po yung kuna na ijay Deuteronomy. Deuteronomy chapter 25 verse 4. Naisurat ijay iti sao tilintag ni Moses nga kunana anyo nga busalan anyo nga kaluban iting iwat dagiti nuwang yu dagiti susaran yu nga mga rarado. Tano malpas da nga mangan kalintagan damot nga mangan. Malpas da nga trabaho kalintagan damot nga mangan tapno napigsada man nga usaran yu. Ada di muscle kahit nasawan makikita tayo dagiti aso no na duma karganda iti nagpasyada iti taon tapno mapribintaran ti aksidente nga baka kagatan dati sinuman dita karganda busalan da karganda di kaslang basket yung iwat na tapno hanga kumagat kastamo to susaron dagiti Hudyo
nga tapno hanga dadagalan dagiti nuang dagiti mula da nga basta baka makalubos da kat dadagalan da dagiti mula da dagiti talon da dagiti gardin da kanon na dagiti ada jay kabusalan da DJ ka kakaron no di chimpo nga haan nga kasapulan nga mga nisunan alpasan busalanda ngam dagiti chimpo nga nagtrabaho mo dita nga kasapulan na timangan ikatanda di etap no mangan kat pumigsa manan kat kunan Apostol Pablo nagtrabaho di nuwang yo tapno ada ti kanan yo tata kalaban yo tingiwat na kababayin di jay anya pa itipigsa na nagtrabaho ng bigat. So that's the principle nga kunana dapat lang itimay siya nga adi paniti Apo masuportaran ni suda. Uray to pa di nagtitimplo dagiti padi ken dagiti agserserbi di templo. Iti kanan dakat magapu di templo. Dapat lang dagi karni adat na isina nga para kanya hala nga para sacrifice amin. Adamot ti part iti karni nga para dagiti kanan iti pamilya dagiti padi ken dagiti servants daydi. Tapno mabiyag naman ti templo. Hanyo kadiya mo, verse 14, uray ti Apo, dagiti iniyaban na, intuding na nga may kasabat ti sao ti Apo. Kalintagan damat nga suportaran yung surat, tapno mabiyag na. Kalintagan yung namhaan kumamot nga agdima-diman dagito nga kanak ti lugan, kanak iti mano nga SUV, grabe mat dayta. Kalokwan mat dayta. Di usto ba't kumanga na match mat ti kasasa dagiti. Api nga ekspektar may kanak at SUV kat dagiti to pay membro simple lang nga nababati sada ag-expectar ka tina nga to in the name mo kanam tapno bendisyonan na kayo ti Diyos kalukwan mo tayo ti may isang pastor itata dahito iti kaya ko na Apostol Pablo ibagbagak tayo tapno maawatan nyo kuma verse 15 nga no kastoy tiar aramidak pipyapay nga matayak nga mangibabain lang ti trabaho kanaga ni Diyos nga susarat na pagkwartaan na kayo. So I hope and I pray nangitad ti clarification na ito para kayo when it comes iti estado iti may isang worker iti suporta kanya na. So kada kayo nga worker kada iti worker tayo aanyo nga lukluk ko ni ti Diyos dahil tinangyap kada kayo na usaran iti calling nyo usaran iti nadayaw nga ayabyo nga pagkwartaan ti tao ni Apo ay nga tungang ka na nga tabod ni Apo distes kastayo karag iti membro nga naya nga makita iti kasapulan iti papastol niyo. Kararagan niyo isuda. Kat no naadan kayo, suportaran niyo isuda. Karag iti offerings niyo, ito di tapno mausal. Mabalmat nga direct yu mission. Mabalimot nga idiritso nga ito dito kita kasapulan. Uniform ti hanga tithes, tati tithes para lang ti church. Love gift. Ito di directly kanya na. Tapno tuloy na ti trabaho ti Apo. Naalas, nagsayang, nga ado dagiti papastor ko nga marami dati kabalanda nga agsagana nam gapusta awan unay di suportada hanaw na makatutok iti trabaho ti Dios nga makay kasaba iti sao ti Apo nga matutukan nga magpakan kayo gapusta awan piman tinananay nga suportada and no deserving dati suportayo deserving dati love give you ito diyo kanyada ito diyo kanyada nga han awat ti panpananutin yung atangalan ti tangada. Ito diyo kanyada nga voluntarily and Apo Diyos ti baala nga mang benisyon. No apresyaran, kana nang apresyaran, baalan tulatan ni Apo Diyos. Importante na lamin mo ti kabalam, ti suporta, dagiti anak ti Apo. So God bless you and I hope ma-appreciate mo rin nga discussion tayo. May panggap iti suporta. Karagiti anak ti Apo. God bless you.